Hai Kak, Hai Kak, lagi ngapain Kak? lagi ngerjain tugas nih Kak. Iya, sini gabung. Oke Kak. Jadi ngambil. Lagi ngerjain tugas apa Kak? Oh ini tugas kuliah biasa dosen. Oh, tugas kuliah. Kakak batuk ya? Iya Kak, Udah tahu etika batuk belum? kurang tahu Kak. Kurang tahu ya. Iya. Nih kita ada videonya nih tentang etika batuk. Bisa ditonton nih. Ingat ya kakak-kakak, jika batuk, terapkan etika batuk yang benar. Langkah pertama, gunakan masker. Kedua, gunakan lengan atas bagian dalam. Ketiga, gunakan tisu. Keempat, ketika sudah digunakan, jangan lupa ya, buanglah pada tempatnya. Terakhir, jangan lupa ya, cuci tangan pakai sabun dengan air mengalir. Ingat ya kak, terapkan etika batuk yang baik dan benar. Salam Pramuka. Oh jadi gini Kak, video etika batuk yang baik dan benar. Iya, betul Kak. Terima kasih Kak videonya. Sama-sama Kak.